Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Walaupun sekolah menengah pertama negeri wan swasta di Banjarmasin dapat melaksanakan ujian nasional berbasis komputer 100%, namun keinginan bisa melaksanakan UNBK secara mandiri di sekolahnya masing-masing masih belum bisa terealisasi. Lantaran masih ada lima sekolah negeri di Banjarmasin belum bisa melaksanakan UNBK secara mandiri. Walaupun sekolah menengah pertama negeri wan swasta di Banjarmasin dapat melaksanakan ujian nasional berbasis komputer 100%, namun keinginan bisa melaksanakan UNBK secara mandiri di sekolahnya masing-masing masih belum bisa terealisasi. Terbukti masih ada lima sekolah negeri di Banjarmasin nang belum bisa melaksanakan UNBK secara mandiri, yaitu SMP Negeri 11 Banjarmasin, SMP Negeri 12 Banjarmasin, SMP Negeri 31 Banjarmasin, SMP 23 Banjarmasin, wan SMP Negeri 13 Banjarmasin. Kada hanya sekolah tingkat negeri, namun sekolah menengah pertama swasta jua masih banyak nang belum bisa melaksanakan UNBK mandiri. Nang kaya SMP PGRI 3 Banjarmasin nang memiliki sebanyak enam siswa, SMP Johansyah Banjarmasin sebanyak tujuh siswa, MTS Al-Huda Banjarmasin sebanyak 75 siswa, wan MTS Sultan Suriansyah Banjarmasin sebanyak 30 siswa, terpaksa di tahun 2019 ini bergabung melaksanakan UNBK dengan menggunakan sekolah SMA PGRI 6 Jalan Simpang Anem, Belitung Darat, Banjarmasin Utara. Proktor Bagian Teknisi Pelaksanaan UNBK SMA PGRI 6 Banjarmasin M. Rasyidi Ridho, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 23 April 2019 menyatakan, ada empat sekolah swasta di Banjarmasin nang tahun ini bergabung di SMA PGRI 6 Banjarmasin dalam melaksanakan UNBK. Walaupun pada hari pertama pelaksanaan ujian sempat mengalami kendala, namun hal tersebut kada sampai berdampak pada jalannya proses ujian. Bahkan pada pelaksanaan simulasi UNBK minggu lalu, ujar M. Rasyidi Ridho, server sempat down wan komputer jua error. Untuk ini gimana, Pak, selama 2 hari ini? Dari hari pertama sampai hari kedua nggak ada masalah. Kalau untuk jumlah yang di lab sini apa lab sana? Yang di lab sini berapa? Yang di lab sini ada sekitar 30. Kalau di sana? Kalau di sana 35-an. Untuk jumlah ini komputer berapa unit, Pak, yang disediakan? Yang disediakan lebih dari yang jumlah siswa di sini. Jadi kalau ada yang trouble komputernya bisa langsung pindah ke komputer yang lain. Keseluruhan dari sini ke sana berapa? Di sini Komputernya? Iya. Sekitaran 70. Yang untuk SMP ini ada dua sesi. M. Rasyidi Ridho menyatakan, peserta UNBK gabungan dari beberapa sekolah ini sebanyak 118 siswa dengan menggunakan 30 unit komputer wan dua sesi pelaksanaan ujian.